Kwrak salo Tripura Student Federation deputation yapharlaikha Tiprasa Hamkrai Bedekni achukphangni thani. Kwrak salo stipend ni jwngjal supungnani sanmung sanwi Tripura Student Federation deputation yapharkha Tripura Hamkrai Bedekni achukphangni thani. Phiya kubun samung bai tangnokni achukphang kwrwngwi tongma bai rwng swrwngwi tongnairok malaiwi manliya, kubuni tangphangrok bai malaiwi borokni sanmung belai yapharlaikha. Tiprasa Hamkrai Bedekni tangphangrok bai malaimani ulo koktwma thumnairokni bwskango borokni sanmungno twi swrai swrai khe koklam narwkthani sakha. Chini media person rokno belai hambai ma rwo. Chwng sai mankha je 2021 je scholarship wng tongmani obo bebakno pending tongmaikha, rwjakya wng tongmaikha chwrairokno. Borokni kwbangma fees jagao, borokni hai khe ba kwbangma tabuk exam cholna bagwi abo hai fees rok rwna nang tongmaikha. Phiya borokni scholar baksa chini student tongo, borok scholarship bai borok porio. Hinkhe borokni je pending tongmani a rangno borok rwi maya wngwi tongkha, tabuk borok bongni college theke, university theke borok abo hai khe pressure rwjagwi tongkha. Hinkhe am bagwino chini je scholarship, chini student rokni scholarship borok rwiyani bagwi borokni je joto pending tongma bagwi borok tabuk pressure khlaijak, borok wana laijak, borok bahai khe borokni je admit, borokni je exam rokni bagwi bahai khe borok abo khlainai. Hinkhe khe baksa baksa borok hwnkha khe ba belai student rok depression khlai tongkha. Abo hai khe bongni rang pending khlai tongma bagwi. Hinkhe chwng naio abono, chwng TSF ni hoite chwng abono naio je dati dati khlainai, somoi mote khlainai, somoi to already laino thangkha. Hinkhe am bagwi dati dati khai scholarship no dati rwna bagwi chini Tribal Welfare Department ni minister no chwng kobokjago, hai se chwng koijago borok dati dati o je scholarship no dati dati khe borokno bongni yaphao, bongni bank o bongno rwi rwna wngjak thung. Hinkhe tabuk tini chini central ni secretary tei president borok ayang o bisingo hapjak, borok kok salaina bagwi. Hinkhe chwng borokno naisingwi tongo, chwng borok tamo result man abo chwng result man pore chwng sai mansinai. Baksa fresh rok khe manbaikha. Hinkhe maximum renewal tongo, tei baksa buksini student rokni problem wngjak tongo. Amorok manya kho. Hinkhe renewal rokno rwnai rwnai hinwi sao. Tabuk chwng kaisa notice manmani amo khe PMS ni amo kaisa update phaijak hinwi sao. Hinkhe amo already fresh rokno khe rwi si paikha. Hinkhe renewal rokno tangwi aswk kwcharwi tong chini question khe. Hinkhe aswk student kwbangma tongo renewal rok borokni course already paitwi paitwi wng pai, baksa paibaikha. Hinkhe baksa college o fee rwmani bagwi borokni certificate rok manya wngwi tongbaikha. Hinkhe baksa tai new course o admission wngnani bo borokni fee nangwi tongo, hinkhe borok bo rwi manya wngwi tongkha. Hinkhe nong thani o obo hai list o de tong je pending obostai khorok bwswk tong khuna chini ST student rok? Exact list to chini oro chwng bo omo manya, abo to director ni yago tongnai. Phiya amo chwng je saimanmani khe amo renewal rok je Tripura school o fresh do one first year se, renewal to second year, third year amo rok bo jotono khopjago. Hinkhe maximum no besi bangma hinkhe renewal rok maya means kwbang kok student. Nukha kwbangma students rok scholarship tabo maya kho. Baksa mankha, baksa maya. Amo bai chwng tini Tribal Welfare Department ni chini Additional Director, bo bai chwng khalikhe kok salaikha. Borok chwngno sakha, borok rwnai, kwbangma student maya kho, borok tamo na din sao manai. Khe borok tabuk chwng nukha kwbangma students rokno maya kho, kwbangma number student rok borok chwngno kaisa copy bo rwkha, abo chwng tonkha chwng bai. Tai borok je kwbangma tabuk school rogo, college rogo pori tongnai rok, borok kwbangma no fee payment khaibai tongkha, tai college o pressure rijak tongkha. Chwng khwnakha student rokni khuktwi, han bai chwng abo kok salaikha. Borok sakha je chwng bono samani yagulo borok chwngno sakha, borok rohorkha agino je concern college department, college rogo, baksa college rogo borok rohorkha chithi je ST students rok fees rimaya wng tongnai rok bongni bagwi borok chithi kaisa rohorkha, o chithi no copy no borok rohorwi rohorjak sao. Aboni bagwi jara maya tongnai rok, school o, college rogo jara harass khai tongjaknai rok, fee rimaya wngnai rok, borok o chithi nawi nai, borok salai mano, borok tei rohorphinai hinwi sao. Borok kwbangma college o rohorkha. Amo bai chwng bono sakha, chwngno jora rwdi tei kisa sao borok, borok rwnai fees, scholarship, aboni bai chwng tini oro phailaimani. Bisi bisi chwng nugo SC student rokni joto rang swkang swkang no manwi paio. Tiprasa rokni bagwi tamoni bai dati aswk scholarship haibiya aborok. Aborok tei kok de salaikha. Salaikha chwng, aboni bai chwng salaikha. Borokni system jura tongo SC, ST ni sokorok abo. Amo boni department alada ni bagwi. Buphuru solution nai mo daily mane bisi brum khe phai nango. Kwbangma borok to phatarni kwbangma chini student rok phaiwi maya. Chwng saka suda direct bono tini chwng kwbangma salaikha, samani abo chwng bono saka. O scholarship issues every year of dingo. Hingke chwng bono saka norok kaisa mechanism swlamdi je norok kaham tai kuno problem wngya jak.